En 1989, Estados Unidos capturó al dictador Noriega en Panamá. Hoy a Maduro en Venezuela. Los saltos tecnológicos son impresionantes. Helicópteros. Del ruidoso MH-47 clásico al MH-47G ultra sigiloso. Invisibles en la oscuridad. Visión. De gafas nocturnas básicas a sensores multiespectrales de alta resolución. Ven todo. Comunicaciones. De radios analógicas a enlaces satelitales encriptados. Inquebrantables. Armamento. De misiles Hellfire con guiado láser a sistemas de energía dirigida, letales y silenciosos. De operaciones ruidosas y peligrosas a golpes quirúrgicos invisibles y devastadores. ¿Se superó la tecnología militar? Comenta.